Ambade no alituma alnijo anye alufola anna walada keneka. Anye alufola nala sona amena anna walada damna atakundo. Halbi mino anye mantaya walada le kan asira sabanando. Intani amena o damna kamasre fulanenti. Kamasre fulanenti. Kamasre fulanenti. Nala sona amena adamna yene. Ambali no aldi hakato mburge do tranquilla ka bobo ko komi karandam na tolale o kuso nka alamna shama no se modul fana dise kana be anna kram maka entre kamasiri fulananti halbi minu andi anna mantaya tolatu sira sabanano akoko bawo ambra se ka kamasiri ya nani belo adana kamasiri ya nani a laban me o dimsa na fala ko a fala le o kelepele maka ko ka ben anna nyafoli tebnema peri se mutum ka alu fonya flalon fulane strado kaliabuloma o kodo ni afora ko ka afla signona ni mayina o temo belimto ni anongo ngo ka afla signona o kodo ka fla ka foli la janya done ate yumi kala je bakere kwa ko samana duliya samana le kujuya adun tete abena kan choya le ma kan choya nyi mane ma na fraka ko to ikomi anya se ko ikomi do ya dabo akaba se ka done ko ifato ko ka ko faido o ko ni ifato alu la cross ko to ani to je ani je jo ani jo ko ni dolu samani do kala ka ko jo wala je nko tate volate afla ko jo wala jo una yondo ko berse ka alufla ka samana berse ko fo muna akelene men wodi yedunen frala wole kay pro jo bo je fu ni ye samani ni kala ko ni yala ni ye kale kala yala samani ko todo atela le samani ko todo lulite abate diabuya kale wonyoni ale yumi ni anka wolikan mafle anglikano kelen yalo anglikani europe ni ye latin kan alula samana faida ni ya fe ka samana ke o korole idi ke samana ni ita fe ka samana ke idi fo o koson ni ka airport to mafle français kan ni italien kan ni atodi portugais kan ni espagnol kan do ida ye wul la bola le fefe koni anglais kan do ale airport klimpele koni wuli o kala samana ko samana ye le di anglais kan do ate fola sa kuna sebela ate fola sa kuna sebela antaro samana ye kale di ate sebela sa kuna ye fola anyane wulika muna kama so fonya bade asamane anyo fola wole na kala mta wote sebela iba fula ne bla kuna isi sabane ne sabambele ape ko kredi ani ka fonya nani long jona memba ke odi okoro ka fonya nani long jona memba ke odi muna kama so wonya maide afula ko ka ko ka ko ka ko wole sabane ni wala ka ko aga kafo ko aga kafo ko aga kafo ko aga ani haklito Kenya libera de lo kone ani na se ka wala amra ye kama sira nanu fonya ro ko kama ji mafane ne tronye fonya fladi kama ji mafane wole tronye fonya fladi akeline na ma iba tonne ya kuna tron iba tonne ye akuna tron ko akelina mawo we fonya fly wala to saba be ye fonya kilinglen di ko ni ka hobza ko ani we fonya kilinglen ko dole
ko ni fulane nada biri fonya kelen o men kuna fonya kelen o men kuna o di kɛ fonya fila de tamasi to ro samanen ani samabali samanen ani samabali ko mi to ani tɔgɔ je jɛgɛ do jogo tu jugo ni fulane ye kamasiri fonya fila le kuna o kɔrɔ le ko fonya naani le kan ka kɔyira o waati a kan ka fonya naani le kɔyira o waati ɔhɔ nin do mayina amra o le hali da kɔrɔ ma ko ni ani na sa al wala wala ba se ɔhɔ tɛmɛnɛ ɲinu ɲɛyira tɔ filɛ o kɔrɔ an tɛmɛnɛ kuma minnu ka di ɲɛyira tɔ filɛ fulanɛnti fonya fila fulanɛnti minnu ye fonya fila de o de ye kamayɛlɛma fanɛ ani a labaranɛ ani kamaji labaranɛ ɔhɔ munna kamasɔrɔ fɛn fɛn ni a ye nin fɛn fɛn n'a ye uleman dɔ nin hali ni se o bɛɛ ladɛnɛ fɔla ka a fɔ ko ba nalitoro a la o tuma wala an t'a fɔ ko baga nalitoro a la o bɛɛ kama bɔ bɔgɔ ti tigi to togo jɛ jɛgɛ jo jogo si sigi ɔhɔ kɔni bɛɛ k'a lɔn ko a fɔɲale fila nin de mɛ seyi dɔ nin tamasi togo dɔ fefe ɔhɔ kɔni a sɛbɛnni bolo ma a ye sɛbɛnna ta nin o rɔ mɔ t'a fɔla yɔrɔ min tun k'a fɔ mɛ sɛbɛnɛ karisa ta fɔɲale o de a tɛ ɲa o kan kamasɔrɔ bɛɛ ta fɔɲa ye bɛɛ ta fɔɲale gbɛɛ dɔ ɲina nin a fila wala a fila ka k'a dun a ni ɲɔgɔn tɛ ɔhɔ kɔni bɛɛ ne y'a kala mɔ sira nin ɲayila ɔhɔ o tuma k'a ye k'a la t'o ɲama fana bu i komi fulani bila ne o fana kunna ɲamɛ ka nin ni i ko ma filɛ dɔrɔn i d'a ye o fana ye u fila de di o fana ye u fila de di wala u fila ka k'a la don a ni ɲɔgɔn tɛ o rɔ an t'a fɔ ko bu bugu ta taga tɛ tigɛ tɔ tɔgɔ jugu jugu di digi tɛ sɛgɛ munna kamasɔrɔ fɔɲa fila fila o bɛɛ kan ye fɛn kelen de ma tamasi t'a dɔn ɔhɔ n'i y'o k'a la kɔlɔsi fana nin ye fɔla bɛɛ la dɛmɛ bolo bamanan nin y'a fɔla manikali y'a fɔla bɛɛ y'a fɔla o kɔrɔ i di mɔgɔ ye bamanan dɔ o de ye saba ne kɛra fefe ɔhɔ yomi i di mɔgɔ ye manikali dɔ yan kan o de ye k'ale fɔla fefe ɔhɔ kɔni tuma caman bamanan fan fɛ k'a fɔ le kasiya ka tɛmɛ samani kan ɔ kɔni manikala fan fɛ samani ne fɔ kasiya ka tɛmɛ k'a fan kan o tɛ tɛna de ɔhɔ an de an hakili to kɛɲɛ o don a ko kɔlɔsi tagwɛrɛ fulanɛ labilinɛ ye siralan fadimakolon su kelen fila mɛn kɔyida la samanbolo ma ani samanbaliya bolo ma ni sɛbɛden ka ni a fɔɲɔgɔn n'a fɔra ko sɛbɛden ka n'a fɔɲɔgɔn kamasɔrɔ a fɔ an na kan na ko ka ani ha ani ga fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ka surun ni ɲɔgɔn na yomi i n'a fɔ k'a fɔ ko tɔgɔ wala tɔgɔ u bɛɛ kuma kelen ba a bɛɛ fɛn kelen de fɔra nafa t'a la an y'o bɛɛ lajɛlen sɛbɛn a dan na o bɛɛ sɛbɛn a dan na o y'an kɛ lasiya le ko ni ka wala a fɔɲɔ don da olu tɛ olu ye kamayɛlɛ mafanɛ ne di o kɔrɔ i b'a fulanɛ labilinɛ fɛn fɛn kunna o bɛɛ kamayɛlɛ mafanɛ ne kɔyida la ɔ kamayɛlɛ mafanɛ o mutu sa a kɛra samanɛ ni wala ka ni a fɔɲɔ don da olu tɛ k'o bɛɛ kuma kelen sɛbɛnya kelen fɔɲa fila tɛmɛnɛ nin dama sɛbɛn i yɛrɛ ɲɛ dugukɔrɔ yan ɔ sisan i komi an bɛna kɛɲɛ o rɔ a ɲinini fɛ ele yɛrɛ ye a ma filɛ ele yɛrɛ ye a ma filɛ ka sɛbɛnya kelen fɔɲa fila ele yɛrɛ a ma filɛ k'o dolu sɛbɛn i yɛrɛ ɲɛ yɔrɔ nin dɔ yan i dɔ ja fana i nin kɛ o ɲama sɛbɛnya kelen o ni fɔɲa fila o la wuli tɔ min ma k'i yɛrɛ ma karan a ma a ɲɛ jigin bɛɛ ma kamasɔrɔ an mako le kɛɲɛ min la fefe o bɛɛ y'a dɔn de lakaranni tuma k'a fɔ bɛɛ fana ɲɛ bon sisan yalɔ an na minnu kɛra olu ye gben kelenma le hali bi minnu gben filama olu fana bɛ yen gben sɛbɛnya i komi k'a se ko baara wala bagara hali n'a tɛra ka ko baara bagara tɛ fɔla ka caya
koni aklentere yum yaase ko kori ani kokori jere jegere toto ani tugoto wala atori dogoya wala tola kataw nyama uro tebenya kilin wule ye yamperi wule mando koni domenu wule ye tebe fonyari ni anka alla kosi robo fube haglito menle do kanya uro jere jegere koni sebeli seriado be kalon ko kamayre la brane ay fola koni ate sebela kona ke nyai dalila fuka labo kene male muna kamasro a samanama ay bla la wala fefe a samanama abla la wala fefe yimi a nyame kani oro anyai dali buluma andi asebe ka bonyona ka wala ta abise kanya bon fulanen dalo ne numan fana o fulanen me nyesine be numan fan fela la o ye siralan kuma krendema su kelen fula men koidala saman buloma ani saman balia buloma ni kani afonyo ga donda alte uliye kamaile labrane ne di ko bela de kamaile labrane di yomi alinya ayire kene na nyamba boy ba ayire ke dron idi akamaile labrane bero yalo kamaile labra pafo kam masire wole ambulo baro belebele ke katimi hali anna sirala ni anna siratal ka wango ngo andi se ka sirala mailema ka siratal mailema koni kamasel mailema ni problema wanye anna kan na nyon famu asiline kamasel wolela uro filana ni kuma den gbe folo lu sirala fulanen ti be ye kamaile labranen fla le wala su kelen fla tedo ne ka ni afonyo gala ale fulanen dajen keneni ale fulanen dajen keneni yewle koidala okoro ni ka fulanen dajen kala tabulu numan fe dron o yesila ka samani ni samambele ale koida kamela brane fambe andi ahaklitola ani samambele ko funa koida sebeden ka oni afonyo ga odonen do alignonte sisen kamaji labrane samanama wala kamaji labrane kitin konto yemena ani ahakli to funaro wole ye nini ikomi asibere nyame kanal kai koni yoro ni doyam abra allabo kenema kaben nyaidali ma nyajire jirema ikomi ni ya idron kafoku kitin konto yala nyani ka okura ko moba wala mogoba bayo wala baga yogo lang wala tegelang budi wala budi sisen fonya flale meni yomi alnyara nyame ka kono sebe nyaro olendi halbi minu ale kelewo ole yam fanadi asebe nya koni afonya ole yam nafa bale ye fulane men labaralla meni atori fonya flade sebe nya kele na meno tekele ni muna ele ya jatemna nina ofla la barala yan nina okele la barala ka klindin ko ndo bla asampe do ni fana na ofla la barala kaban ka gidi o kan o korole ni ka kogbe kelen jate sebe atori ofla man do sira lan flaman do kaban ka kogbe kelen jate sebe sira lan flaman do sira lan flaman ka kado linyote kaban ka kogbe kelen jate sebe sira lan keleman no ka klindin ko ndo bla adana ya yilale atodi ni na kogbe kelen do ni digidi o ma sitere demando tama sitoro sitere ga muna kamasro sira lan fulana fembeado o bera de flaflade ko ni do ni fana digidi to kelen ni fana ma peda sitere ni gidi ne kara sitere sabala empapa sitere nanina do ni se ka gidi sitere woro jatela ka sabu ke bawo ani ofla la barante da nauma ani kadu albera de nyote woro men labara makron ni yaro economy yaro ibeli bulo ma nyaji de ma ora na fa dole o fradi o ko fra sebeli la se kan akara na duba matien ani ahaklito yoro woro
Ura fulane nyema ye fonya fila men ko idala o be kamaji labrane ne ko de abe kamaji labrane o ko kamaji labrane fila fila le wala ka kado aniyonte katu asamani ni samambele abele ko idala sebedin ka ni afonyo fo ni afokale ado o ko ika ka fo wala ika ka ko nyolu fo fonyo lu fo wala imo fo ka samani dronke utuma kilindin ko don ne o bela de ko idala ka anna fre oho sebenya kelim fonya fla temene flana talu ni sabana talu daman sebe ijirenye he jukoro yamba okoro anna sebenya kelim fonya fla men fola sanfese kamele mafanenta ani kuma krene mata ani kuma nyima ta o kuidoja o yol dul sebe ijirenye ya utuma sanda lo brebreke ko ibra anyai oho alise yuni iko se kafoko jo sebe ya alise se yomi ni ika jo sebe ro no ya oho utuma iri asebe ro do no ya ko kaketa ka ofla sebe wala iri asebe ro do no ya ka aketa oho afe ye adulu sebe o nyale ma joni oni e fadi makulon wala kama ile mafanen taledi o yi doja ka kamaji labranen ta ani kuma krene mata e be se ko funa ke sari lon ka fo ko iranya e breke akwingile ma wala go flama be kaka oho ti sensa ambra se nani nale mane nani nawo ikalo anko damna la anko ale kelen ninko ale kelen okurale kamaji mafane aflama ko kuma tonema yala iba ale kelen dron sebe ka tonne bla asanfe ambe kalon ko ye a ale oho wala a oni tu yakara wala ka ko a ani a ale kuma ke ale kelen no de fonya fla ale la o korole ni ale fla de da fonya nan ne kakan kakala fonya nan kan kakala di kama soro ibabana ale fla sebele koro ibabana ale fla sebele koro o korole kafo ko kamaji fla be akono kamaji fla be akono bo nan ka fo nko a ani ban ka fo fana nko a oho nan non ka fo ko a ani ban ka fo fana nko a oho akada o fla fe beni kamaji fla wolle kamaji fla le kamaji la branan fla le almado ni nyona uko kamayre mafanen fla lu o fana di almado nyona kabe fonyama wole akala ni kai ko mo wala mogo ya ilale kamaji fla me aro dal madu nyona ka mo kabanka ko mo bo fana bo ti de je o nyama anna nin tale flawi koni kaso kamayre fla mamdu sa o korole ul fana la kamayre fla uldi almadu nyona kamaji fla fana kamaji la branen fla ul fana di almadu nyona kabe atori kuma fonya kuruma wole akala ida me woro msa ko mo imaite mo ida me ka ko bo wala ti wala te wala je ma o fla fore nya men ka woni samani bloma o saman balia fana yenteme me afla ka ko mo ni o ma samani ke o kuta afla ka ko mo me ko bo wala ko bo me ko ti wala ko tigi me ko te wala ko tege me ko je wala ko jige kasro me ko mo no mana samani ke wala ko mo bogo ani tigi ani tege wala fo anya a hakli to lo o ko halbi munu ulanen labara nafa bilibili ala ko na fura ka fo ko fonya ni bela de ne fana yi atasebe una to frege men di lama uleni ora la krani yoro ko ka magbele ale ka be kra la kanya ka alo ni bela de ne sira ka alo ka fam ya buloma ule ankisira mo sebe nyama nyanani ma anjire kan fo yoro do kama so anle kumala nyonfe anle sebe kila nyoma
an le nyona sebeyane nun krana an le sebela wala nyoma a kenya woro an bala no ya nyonye wala fisa bawo beta fonyale sebenani beta fonyale sebenani mo ta fo fe ku itate fonyando koni a sebenyali jonta fonyadi o korole uye benkamale di kamusuna na men sebela utuma ta anise ka anna kan sebelo ya buluma ni foka ni ye manden kan tintan kono ni ye manden kan tintan kono o foku ne kamaso mo ani mo wala mogo ani mo o be fengele ne fola ko ni kangbere kadaye ka ko mo ni mo ulte korokle ni wala mogo ni mogo ulte korokle ni o ba ke ulti du ya fola nyamen kan an to asibela tebe wuro teriya ni yama ko ni ye manden kan tintan kono bo amra ba wole halalo na ko ni o tebe na kangbere menu sariyama ulise altamu me be sebela kala bogbero wuro mo tese ulfuna kadamala nko an manden furu bakan sebeli sariya ko wuli o waleya altaro na tebe na ma wuro fera asule ni be adendi ti te ye da de lu sa te ko ari fofna ko po ti te ye da de lu sa se se ko ani fana bogo tigi tege daga tege dugu saga tege kogo ani fana bogo tigi tege daga tege dugu saga tege kogo an se ka an hakili to yɔrɔ nin lɔ a ɲa jiri de ba a kan le lɔ ko kɔlɔsi ta gbɛlɛn an kan ka mɛna kɔlɔsi fulane mɛ ɲɛsinɛ bolokinin fan na bolokinin fan na mɛ ɲɛsinɛ bolokinin fan na e ka o ye kamajima fanɛ ta de kamajima fanɛ fulane ti de o ye kamajima fanɛ fila le kɔyida la tuma bɛɛ koni bawo ale kelen ye kamaji kelen ni kama yɛlɛ kelen de di o de a kɛla kamaji fila mɛn ye alu fila dɔ olu di ma don ɲɔgɔn na wɔrɔ o dali gɛrɛ ɲɔgɔn na olu kama yɛrɛ fila fana di alu gɛrɛ ɲɔgɔn na olu fana dali ma don ɲɔgɔn na o le dɔ a bɛɛ di se sɛbɛla nin ɲa o kɔrɔ sama bolo ma wala ka ni a fɔ ɲɔgɔn kelen an y'a sama wala an kana sama kɔrɔ u bolo ma ni a sɛbɛla ɲa nin kan o kɔrɔ le a tun ka kan ka kɛ ɲa nin kan ko n'a kɛli ɲa nin kan yala o wele ka lu kelen n'a fɔ ko tɔ mɔri zuwa wala tɔgɔ mo tɛ se o fɔla mun de kɛra o rɔ a ye kɛra mun de di fɔɲa fɔlɔ don ɲumanɲa tɔgɔ o rɔ an ye ɔgɔ de la baara la tɔ o de fana ye nin di tɔ o de fana ye nin di o kɔrɔ n'i ye nin sɛbɛn dɔrɔn a dɔ bɛ nin ɲa nin de kan o rɔ kamaji fila la ma don ɲɔgɔn na ka a tɔ di kama yɛrɛ fila o tuma o da ma don ɲɔgɔn na koni mɔdi se ka ɲininkali kɛ nin san k'a fɔ munna a fɔ min kɛnɛ kamaji mafanɛ fila munna u la surunyane ka kɛ tɔgɔ di yan k'a ma kɛ fila di wala ma kɛ naani di o jɛbi dɔ n ko dɔ an bɛna fɔ ali ye kɔrɔma ko siya ye daminɛla fila le ma an yɛrɛ kan na a wasa don n'a wele dɔ fɛn siyara ɲa susuma n'i b'a na fila fɔla o le siya kɔyida la o kɔrɔ hali ni fɛn kɛra den fila di i ye jamaya fɔla a ma ɲa min kan hali n'a kɛra 1000 ni yali jamaya fɔla a ma ɲa kelen o de kan o le n'a kala an na kumasogo minnu ye wala an na kokɛta minnu ye n'a kɛli tɛ danna kelen ma i min ka fɛn na kurukuru wala k'a fɛrɛfɛrɛ wala k'a yuguyugu wala k'a bonbon yalɔ n hakili la kurukuru o i b'a bana barikon i b'a bana o tuntuna dɔrɔn wala ka tali haman tɛ tolan ko ɲɔni dɔrɔn o ye kurukuru min kɛra duguma o de bɛɛ k'a lɔn k'o tɛ danna kurukuru kelen ma wala fila ma wala saba ma a seyara o bɛɛ latɛnɛ de kono bɛɛ latɛnɛ n'a ta a fɔ ne ko kudu jɛ jigi
bo bu akoni gara nya susuma ye fila dron fila ba fila o wole na kala ni fana ma se ka fila ko saw ni fana ma se ka fila ko saw ka be an na kan wanyama ro fanya haklito la kanya aha akodo komba ni samambali abuloma mba ni samambali abuloma to fonya tun kakan ka sebe tani aha iko ba sebe yana ko toko oko yalo mo sitem ko fo jamana do me fala wala ka keta wala wulle mun ma kama soro na baraban tola ka fo ko tamanin bra dabla ka atoto samambali ama samambali o utuma ante pe na tiara ka tumi fla ka pe aha wule na kala togo atene ka ke togo aha akodo ko nka nkodo ama tintini berea latemi sebeden ka foko kilen kan few ama latemi o kan aha wule akela kamaji kileni kamayele kile ye labela o buluma ni ika sebele dron ka ko to ni ka o finyere dron ya ko togo abraba togo o koro la ni di ato woldo ka afo dron ka ko togo no te ato kan ka sebe ni nyale ma akoni ani ato togo dron ma wala togo ka damna ni laban ko ta dron ka ki iwsa do abraba wala samamale abuloma wala ka ani afonyo ga fobuloma ni ka ale toye koro iko mi ayi nyamen kan yalon albumno ale kelen wole fana ni aha ani a haklito Kenya woro nya bela denema sisen sebenya kelen fonya nani temine nyinu su daman sebe ijirenye jukroya iko mamra fonya ulon kaban woro akano sisen ele jire ye adulabara ijirenye ya sebenya kelen koni fonya nani nala idi jija ko dul sebe ya ul janya ko sebe iko mi yase ko mo ye mo ta sebe yani kan am sise kama so we sebe nyale bi ani we kala mo di yamen kan kama so una to kala yani kan mo wala adi afo kafoko mo ni be fo baye ando kafoko mo hamante anda fonko mogo wala kafoko mogo ora me wule ma no ni sebele an kisila ni bela denema ba ti sebena ne ele tele bana kumala anya sanal lala nyonye dalam na lata anni inyonte wati nengle wala anya nyonya ila nyam kawde hakilla ko hakili o mase andi be mema ko hakili o mase ko la dawo ti sekake orani anja to yona no anja jere ma ni ambora ye bo anna wati to ye fulo kanadiala yala amra kanadiala fo aliyan ko ma ango ngo kanadiala ngirete kam masredi koni ayi farala kam masre nyalu kame wala akala samambali nani wo kanadiala en sila farala wulu kan kalke an fulane tilu fana kanadiala en sila farala wulu fana kan wora amra temi akan ko kamasre ye su nani ne akana odi nyamen ka yala amro fo bango baju sabale ko ulubali lu fana nani di onyale ko alubali lu adulu ko fana nani di onyale panani ko fonya fla le bali wo bela ko kamaji mafanen takre ko fonya fla le fulana ti wo bela ko kamaji mafanen ko ni kamaji mafanen tawo ko bali fonya nani wole kilentira ko fonya nani wole la ndese afula woro ko amra kama sirenya nani ni albali ko nani no ni alfonya lo kama sirenya nani wala hakli toro ba dunya ko kama sire ko seine wala tan worole yala ni motale halalu kalama ilo foli kaka ko ni alu kalama abenene kama sirenya ma sabale ko fra al nani naka alu nani na fra na lu kanyam ga nani di
amro nyafo oro kamasire nani ne ani alfulane ti yana kanadira ma brapa po fulane o yal double ate kam fene yele mana ate kam fene yele mana ko ni kam fene yele mana meno wole ye kamasire jiredi ake kama yele mafane ni yalo andi se wo samana ma fola wala asamambali hamante akanadira ma kasro kam fene ya nyama ko amro long oro amra se alfo ladiala nema ni sa kalfo ladia odo ye afoka ne dron ladiala ate atabre sikelado oko yo kanadiala oye tonde kelen pele bladi aluju ko dron ka tonde kelen si alula dron lamaro ni angongo sa wala saga oh wuliye ladiala wuliye ladiya ta ludi o ko amni se kamen ladiya ande o ladiya tan ko sang oh sang ni wala sang oh sang oh a haklala kramnembra fonya nyinu long mutusa oro nyinu nya kote mbafo nyinu nya kote nya fonya siamana mtu nya susuka mendron kagwalentin wa wule fulamalu tafani fulane men la kamasro wule fonya fulani saba fonya fulani nani bo nalu men foba keda afola samanin keda di so samanima ka laban kanadela ma ninya okoro ni kanadela ni kamasre kanyombe mo so la nyimane folofoma ako ko mo yisola akamasre le folofoma ka laban kanadela ma oro ni okoro fulane ko nagara fulane fola bo fulane we fengelen fulane fola oranye kanadela ntola alabane la ayo anya zongo sombali ana ngo sogombali sombali ni kasamaninke ni masamanike sogombali oro anda ngo sombali ni angara ngo nyong andi so makala bankare ko nyong wala nyogon ka fonya oka oro tuma be kanadela wole tula alabana oro ni gra sebeli kala tiliba fana la wala gbelengbele na yi jira dari ni fulana ni kanadela ki nyombe fanfan yi doja yi fulana ulu folo sebe ka kanadela do labana wala ni kamasire kuma krendema ani kuma nyima no ni kanadela ka nyombe fanfan iko ma anya fese ka ngo sang amba ke sang sebela anya labrale folo sebela ka kanadela do labana amba ke sang sebela anya kamaji labrale folo sebela ka kanadela do labana amba ke sang sebela anya kamaji mafane tomasire wule folo sebela ka kanadela do alabana ni fana bela dene wonyale ka so fulani ma kalaba kanadela ma na fanyi mane wala bawo telebal la dan fana bole ye asebela ko iko mi ya fo se ka ko sa yalo ni ka fo ko sa aya fo fran ko sang aya fran ko sang yalo sa ni men ko ni telebala ina sang men sebela ni do ni ka sang sebe hakto ina sang sebe to la ika atodi ni folo blala kaman kana ni blala kofe ka kamaji mafane folo bla sala kaman ka ni blala ni ko ke bon ani wala ye asebe ka sa sebe ka so kanadela ma ka laban kamaji mafane ma teleba te wulu ira fen sugleni ali ira fen flale atali ira fen gleni fefe kama so don sebeden kilinkilina be jatinene teleba bolo muna kama so abe sone ata do frete la kodu le la biko be sone ata kodu le la o korole ni ya fe ila fe ni ye no ila moluma o koro ali ben sebenya luma ali ben to sebenya luma di kama sere ni kanada ba nyombe ngota siralama yeso kama sere folo sebema kanada to alabama ni fulana ndo fana ka ni akanyombe yeso fulana ndo fana sebema ka kanada to alabama wala akala ibadun atodi bolola ka nyini ni gawro
kafoko mko sebe su sinda sanyumana o ye samen sebe la jo o ni ka sebe a sebe nyama adina ni mo la bokun afe wala ya sebe basa ko san o baka adina o ko ni ka sebe nyago da meno tegremi atena funa ka tre de dobra sulu sebe o bo mo ulo na bleble ke meno ye do fadi klema la corpus kabaso kuma de million lori amule ke lori amule o ko nko bara keremu na masoro me o bela de ne la yele ne nko kra ne se ka ala ko nyin ke men ko no oro hali ni ka sebe ka foko Solomon Kante o ba ke Solomon Kante nya fone fan ado ali na o bela de na so na yani anye ba anna wala dan na ka tuma tre had na kra mission keleni andi fadi kelema wo yalla sandi se ka anye oro ni men gra sebe ka ala jire de sebe ke jabere la ka so kamaselo sebe ma ka kanadian tumula wala ka so fulani sebe ma ka kanadian tumula wele la lidi bolo yoro doya ako ko jantundo nkoro kanadian te balida kanadian ko ale te balida ale te dublela yo tintini ma bali nyame yo tintini ma bali nyame kan okoro mun di iba ko je ikalo fulani flalo di ako ni ko ka ko jege ute balida jege ute balida ko me muro sudo ida sampe se afarala kamasre ni abalilu kan ni dron okoro le kanadia la kwa ifrala lu kan ni dron ate double la nya suzuka oro kuma den kanadia la ma dulu feleni kan oyongo yanko sogolon bonte fama doni tuni fang uronton tamba pempedeng bankoni kunjam makono pungung kamasron kanadia lang ayana kandole fefe kala kan aye kuma de menula a wulu fandole fefe ora ni ambra bang nyaidale ulla andise ka bita la loyalty bawo kuma jandole damnaye ni ko kuma ka entre yene ko kuma ka entre yene wo yemule di bawo anye kuma la kuma Kenya memdo yala angonko benflama wole mbafan angonko jamaya wo damla flale ma wora kuma den siyara nya suma flale akoidala kuma den bengele maldo amara ultafo kaban ikomi aye fola nya tan woro le ma o korole kafoko nko yesila ka bensu ya tan woro le ladan alakano kodo yemema akoni gbeje mama lu tu sa awo su jelle la barala wolle nya foye ko dabna nani ado akuma ka jam andi dan woro ente kanyini kalinenke kaba fana kawa atori pinge anna fadi kelema afalama ka ko corpus wo ye communauté européenne na city bleu ba de di kan worom la le yem ko le kene assenad andi na wo rodo diaka la ni ala sonda otumanye alfola andi jo kulunje kramo ala jo bamba krama kulunje andi nyini gali ke ba no corpus la ayo kori pisila ba le na kombo male makana nyoba ambra bang terus okay tala no ima matena tala Gerard la que está de fogo ukorale ni alinyakara halbi munu ni tibra sebeli ke akankanya oboloma ilise ka asidigbe ni meni aligi ni meni ni ka usongi wotuma adiya ndalaka ye naka ni ndalaka ye faida kansiema mbale yakoni ulute inyesilado bake ele na bolo kini tungu na yandro mokune yoro na mendoni yo songi ibo songi nyinkon yoro mendoni nyinkon mempio na mani yo fana songi ibo songi adina kan ni meni lang
Oba kai iba kan udala ka angungu kan woron la le yan woron ko la senadi awro idi jija kan ko songe ni kan ko songe ila adi ayiraman ka ken kodi metre kan ya bro yiraman ka ken kodi yan ako kafoko atun ko ko ya datun bon ni ka datun otuma metre to kan odi abra yiraman ka ke nkodi abra yiraman ka ken kodi di modala bokuma fe The Lord. Ana nyakali sinangana kayande. Voilà. Si c'est un hakilla malon, wala mentre yala bra ele maka ken kodia. La linya grala. Ni buloma asibena ka ko la benyo mali. La benyo mali meodi. Ebo songin tang. Yomi ye asibese ko sila. Yalo sila tumaro wate ketali da ko ni sila ye. Ni ka sila asibese kafoko awo nyini. Okoro kuma kenen sila kan ko bara men ye abulo ya kuma kenen sila kan sunya cheme ani sunya mon lolle sunya cheme ani sunya mon lolo ni lo ka asebedo ka foko Solomon Kante ni ka Solomon Kante sebe ka foko awo nyini halibi munu kuma kenen kan sunya binani ani nani fingen loya bo kala kan ayi mo de na nyamen kan ikomi na Solomon Kante no le sebe Solomon Kante te bina nan na bulo ore ni ka Solomon Kante wo fempen songe okoro ofona kuma fa mendo alina ko modi ala tando nko sebe sun sinila longoti Solomon Kante bulo alele ye mande yele ya saudi anta kakura telenindo o lama dole nko to fola ni kunundi pa jamana ni kokan jamana ndo nko to nuwo nko grande nuwo misilu kono wo mala sunyaro iba Solomon fembendi oro u fone kuma mente marina doda nye kana doda ko lamado do ye kuma den do vote ma chamano do ye kuma den do akara kuma susu do ye kuma do vote banko ka banko alors banko ka do kanike odijo banko banko ya bulo sunya tan kono le banko ya bulo sunya tan kono no oro akoya ka ko lasne banko konde ala gulun fretele flen otuma du fra do fo jeli bakoro ka do le fana kan ke odijo jankana jeli bakoro tanja tela abuloye woni ngoro le ni anu nyire la kante anu la kuma de lusito nyina di kai anu be bakoro lusito nyina di kai anu la dulu lusito nyina di kai anu la do fol lusito lona di anu jamunu ikakan ko lu nyini ni ka alu nyamenka awro fariklimani anka sebedi kenya menfo alal janto la woldo ikomi afo mengene ambari makebulu ni sise ko jankana ale jankana la proside yalo jankana kama jila branen kilin ni kan diran kilin wala jankana jankana yala amra fulana bla tema ya anya mafele no kraye ilaite jankana wo woro le abu okoni anso ne kama jila branen philosophe ma kaban ka kanadiran sebe ba anye uboye anye so kanadiran sebe ma ni modala bokuma fe
Ko ra ke bakana di de. Ha? From be ya ke baladi. Alo. Bon, si c'est imaye akoko fo imaye. Kazo no anna jangana le sibela. Muna kala fo imaye. Aluka to kene men kene Canada lamma. Oh, ora ankeli ka anna fenu kran ni dron tere koni ka kanya bedema. Oh, loni sifo yana ne kalu tuntu yona ka abkenyon kan. Ali ba fa se ko anya ngo bandang. Bandang ebo se abrana o moi aniklemi. Abrana o moi aniklemi. Bon, anya se ora nko bandang. Bon, okorole o fla pele semana blo. Okoro ni mentina ni sebala o so ne Canada na makala kamajima. Kone angoni ngalon ko anana siama ni mena wole Kenya ro di badi. Adi ye hakilla blali anya ngira ladere sebeli Kenya belela. Kanko krandi kamazo anya loni ne fra kata. Ro ni kere do iri wane mbale ni kuma den kewulu mi do ko ya. Atra fe kabila. Bo se do nan na kama flejire. Kramo. Kramo kulunje. Akainte ko ibra bwa ko non tra akainte sene. Ida kuma foke. On tra fe lu ya se ba ko kanya. Yo nyini. Ngalo siga le gala kamre no kunganya ko dojo. Tiga tendo ko kramo. Kunganya sei naro. Sei naro. Ni ka foloma ni songi. Otuma ada fo ka fo adina kuma min tora ko so sabinganya suenya su ni nyontere bra hama. Silalu pelalu burane konya ka alugbe yo kunganya sonjira tel essentiellement kunganya na kuma tema yoro mendo woleni kunganya na yoro mendo woleni hakato nyakrana te likli kofe hakato nyakrana likli kofe hakato likli kofe ora kunganya fone yoro dama mendo wolemeni alijira di sedo na akono utuma ka pembela de nge vedi bidi sama so papa na la so anya lufula abesi dama toa mo fi folola jumena ni ya fe ka don fi folola mo den jumena andi se tuni anko ni mode alabo kuma fe yala ye do gogula na gogulu fola de kamazo kanyamadi fe orbu tieli na asuna kunu tieli na asuna kunu ago tieli na asuna kunu de aye ibo do ila songi ko me atie oro fe nu mbela de Israel bolola ya se bedro ka ko fadikelema asibene nyame kan ya se bete kanyi fadikelema imaye dobla sebeli ka kan o fadikelema o ibani songi tan otuma adi wala nabo mentina sebeli ka kan nere malo mentina sebeli ka kan Imba kunya gadele. Sisa ema lingi yeni ligileni ligileni irisi ligileni songi eba si ligileni songi wotuma adina ni bana ni irini boy nyama ko nyama ko na do ko fisla ema ngole ni ima ko to ni na anya to na ke anya to ka ka se ko nganya ko ni jala ko to malo yala nko jira tale meni nika ni dite kaso ima kanyele ma akoto ikutula baral gara laten sebelila ikomi iba keta ikutula sebelila gara laten sebelila koni anya fele tafe ye akem ya amini le maka kodi ukradi mo kuneme ye bulumara na yani bulukina ye na pole songi idina nyinkon okoro mempio na mani ido songi ibo songi utuma kan sei woron la me ninko ya sei nadi nko le duma fando ni idina fo duma ya obakeri nko swani ebana nko swani abra ile maka nko ara ko atu ko adatu ni ga datu utuma mente la tesbeldi aldoli bara shemon bale ya nyajire yire ma
okuni anna kilin pili dalla anna kilin pili dalla wole meni aha anna kilin pili dalla kilin pili wole meni wa anya sibese ka ko sanangolo sì l'altro sanangolo sanangolo maiti abdala sanangolo di faida yifin benye natene akoko anika ajulate ama aladu makanganendo sanangolo kabo sogura tise mansalula keleni alla jomaya benkani numa ni ye samoro fasale do ani jo Salamu kulunje amba kulunje Kamu nyingali do na fe. namu Ala lawol langbara ben wa ni mo ni kan ko se ma den do ba di men yela man ka ke tuba bukani. Komi ni ka Francis se be ti ara ke do turi ni ka do turi se be abena anglero. Odo ubara esena mapambulo ubara esena mapambulo techno jaboli mi ko RPG ka sise ne ka frege do play kusebe mame no I ka nyafoli mi nge ko RPG ka sise akira sabudi kade ka frege do play ba ne kun ka kuma de ni ya nyini kan ye Canada la kamasire le nya ole la ndesela na kuma de nya ila obrabe andi hakato anya tabule ni di andi hakato anya amma klene fo ali corpus koro fadi klema koro anya to anya fo atofo le kai ni mo kada kuma de nyina ni mo kada dictionary wala koro fala kuma nyina o nyina nya menka otuma ye sanan koro le sebela ko ba sebela nya menka ni kabanka gbekene nembla gbekene nkelemla kabanka to nebla ni ko sebe anato koro fala ndrontal akoko foi mai kama so kono sanan koro ekle na to woro anu to anya fo sem kan ko kuma ani gbekene bla ka to nebla ka to nebla bla ubake adina dictionary na fla yanka o ibaite kuma so danyere la right kuma so danyere la ko ni tunka nyini ke kasro ima gbekene bla ka to ne fla sebe ka kuma dron sebe o koro kuma femfe abulo anato le bedima o kuma wafla ani bina ni sabala abulo wafla ani bina ni sabala abulo ko ni koro falan ya nya fala nya meka o fla pe la abulo ya antro kuma fo nya nake antrala kuma de ni dron nyini na ado yo mi nya fo se amko ya se amko ya mma ko ya dron la nta fe ka ya dron lo nta fe ya femfe abulo anawdi o ni gbekene bla ka tunde bla o koro anato dictionary la ya dron ya anya fo na dictionary blo nya meka uro ubi seba la blo ya ko ni ntunga ya nzebe ma adanate ka fote nkwa na yali o koro le wa kele kemenani mwani kele na blo uro uri alteme alla kuma de nyini dul man ya zona alijo wala de bomba karamo kulunje ne ko ne do na ko rupi ala fadi kilima ala toujours mais anya kenin ne tonya ima ko le made ala mno ni ma ko de na ala tuma mena obake ame ala ibe alon dam na yoro ni ala sona tonya anya be fula anya ni kala lo la kan nasla ke fo ka bela de nemfo otuma alijo kambe sini ni ala sona Jose Badika Bamba. Amin Allah. Bera mamra Allah teme karamo almami ma ala sona.